Tallinna Spordi- ja Noorsooameti kuus spetsialisti on asunud programmi Hoog sisse raames otsima kontakti pealinna noortega, kes ei tööta ega õpi. Noortel on väga palju tegevusi ja nad ei oska nagu otsustada, mida ta, millega ta tahab tegeleda. Näiteks, et mulle meeldib joonistada, samal ajal mulle meeldib laulda, mina nagu matemaatika inimene ja ta lihtsalt on raske valida, millega ma tahan tegeleda nagu elus. Ma võin öelda, et praegu Eestis on üle 10 000 noort, kes praegu ei tööta ja ei õpi. Ja ma arvan, et see on väga suur probleem meie jaoks. Tallinnas on oma karjäärialastes valikutes sihi kaotanud noori teadaolevalt umbes 5000. Tugiprogramm Hoog sisse on just see abikoht, kuhu eksinu võib pöörduda. Noored tänavad, et me oleme olnud esimesed, kes tõepoolest kuulevad, mis noor teha tahab. Mitte see, et käsime minna nüüd järgmise nõustaja juurde või siis anname talle ise suuna kätte. Et me tegelikult mõtleme koos noorega, mis noorel oleks mõistlik järgmiseks tegevuseks teha. Nõustamine toimub nii telefoni teel, kohtudes kui ka korra pärast kontakti hoides. On juhtumid, kus tõesti me oleme saanud paari telefonikõnega noore teed nii-öelda õgvendada või siis temunistustest selgust saada. Ja samas on meil olnud ka juhtumid, kus me tõepoolest poolteist aastat teeme noorega tööd ja alles seejärel hakkavad esimesed sammud kuhugi poole liikuma. Ja kui see noor on siis leidnud endale sobiva tuleviku tee, siis me 6 kuudel hoiame selle noorega kontakti. Ehk siis kui ta käib koolis, me 6 kuu jooksul veel ühendume iga kuu ja suhtleme, et kas on kõik korras, kas vajatakse veel abi või kui noored tööle saavad, et kas tööandjas kohtleb teda võrdväärselt teistega ja ausalt. Nõustamine on tasuta ning oodatud on kõik 15-26-aastased karjäärialast abi vajavad Tallinna noored. Konsultatsioonile registreerimiseks võtta ühendust meiliaadressil hoogsisse@tallinlv.ee.